kesung halaso ta ilitum keduk det kelak det rong rat atum. Komatlo labangso asai kepaduk ke, pudamlo putangte labang ke BJP sorkar. BJP sorkar, Himanta Biswa Sarma sorkar lo, lapen ke Tuliram Ronghang kechokche ajok lo. Ako puthot alanglitum, ilitum aphan nangkeparemji pu kapinchong, alanglitum along along, non kepasei, kopilo pu ke, JCCP pu bon. Alanglitum Joint Coordinator Party Autonomy pu, songsi pu. Alanglitum abang ke kopilo klem. Alanglitum abang ke directly BJP pen kiri esi latum abang ke join keklemji pu komane komane pen. Alang abang ke lake, ohok pen lang nanglo pulotangte ladak Langpher along lang ingmedon atum. Langpher along alanglitum rong asar atum aphan lapen ke hala kipu ke 24 plus la organization atum kadokave chelangpet pen labangso join abang ke keseng lapen alanglitum election pathudunji pusi kipu. Halaso election kepathudun abang ke tame komane aparty AICC to ho, komane ke APHLC to lapuson kesung ave, independent pen thudunji pusi pu. Lasi neli nanglitum aphan kadokave aphan churi ingtung. Hala independent kethudun atum mate join kethudun pu abang ke, labang ke ilitum khei aphan nangkeklemji atum aphan kali. Ilitum rong asar amei pu kethekthek je ilitum aphan Traditional Village Council, Traditional Village Council chunpo dokdoklo pusi kipu. Labangso kachingthang lok abang ke non council alongsi cholo pusi kepachobei pai rong asar aphan. Konatsi kechak lok ma pulotangte jongsi ilitum aphan non Karbi Anglong along a-CM akehai Tuliram Ronghang jongsi labangso along suhi nangkuri pulo pulotangte labangso Traditional Village Council ke chunpo. Lapen halaso Traditional Village Council chunlo pulotangte erong along along 1 kuti 1 kuti atangka nangkethapi pusi rong asar aphan chobei pai. Labang ke ohokpet alam lo, chobei alam lo, labang alanglitum election ta neli ke kaita ning alo mathatha, lapai independent mate join aphan vote kipi thelak lake lake direct BJP aphan vote kipi atim lo lake pusi matha. Atha latum aphan vote kipi mane lake BJP aphan vote kipilo. Haino hi aphan akeme kehok mane hala akahai-nopik aphan kehok ateng lo si ilitum matha pameme kadokave angton alam ta. Puthot lasi chumi kangtong alam thela pulo, nanglitum hajar suri suri alam adli nangnelo, ilitum aparty, ilitum Congress kosonsi kehaiji ma, ilitum Congress aphan kosonsi ilitum kapangtang thengji ma, lapai le chesong lonang, lapai le matha thip lonang. Lasi jokle chethan la lapu-an lo, hala vote along asong le, lo sini le pakoda ka kapati ke pungvet boson athaksi. Jokle ningje ningje ta, kepati dal ke sirel apot. Lasi kejutsi, neli Congress ai zindabad lapen ke Youth Congress long live pu neli si neli lamthe didik chelo, kardom. হ'ব নালাগে। এইটো হৈ উঠিলে আমাৰ খতম। Upcoming election, MAC election, বিজেপিক হাৰাই কংগ্ৰেছে জিকাই আমি কংগ্ৰেছ চৰকাৰ কাউন্সিলত বহাব লাগিব। ইমানেই কৈ মানে মই মানে সামৰিছোঁ। Kangse nang bang churo dam ako. Tamang nelitum chu kedamtang nelitum mate su Kristo. Mai meeting lo, halaso si nelitum mate resolution denglo. Je dak mane konatsi Youth Congress amondol Youth Congress pen KCC adipang do ma. Lai bang khila dam ni, ta post khali dolang ma, avelang ma, ma koson ma pen, kam ke ma, nge ma hin ma. Lahai kelang chari observer sub si nelitum ma ke lang, mai program ke pak ma, pilo pathik lo. Pini bang ke fourth day lo. First ke Lumbajong polo cancel polo sa Singhason lo, ni third is fourth day lo. Lasi dak bang pen respond bang result lo, nelitum youth ma dolang. Abi bo kali. Lapen nelitum non upcoming MAC aphan nelitum bang ke kam kempo, pen mondol youth pen kami, district youth pen, pen assembly president cherap pen nelitum Langpher pen bang ke chepahai aphan klempo. Ne, election alam bang pilo po. Laso aputhak bang ke election ke isi akhela. Je dak bang ke madu party tame alangtum best piji. BJP tame dolo. APHLC tame dolo. Nelitum Congress tame do. Lasi lake chepahai aphan bor-i 100%. Lasi dak bang ke kaprek party aphan bang khinde duri ke latum bang ke ave. Nelitum Congress atum bang ke bor-ipo, 10 mo 100 percent, itum pahai aphan klem. Mo pen, kali, kaphere abang ave. Seta alangli ahin pen pima keklem, keklem damde. Alangtum abang ke nelitum Congress aphan chingki ke, chingki pu seta koson kai tong chingki ne. Laso klardak pen pachini lang. Lasi laso apotsi nelitum abang ke, laso athak abang ke, nang, clearly abang chini lang. Alangtum nelitum along, lake Congress aphan welcome lo, alangtum nangchingki pulo alang abang tame. Alang Diphu abang tame, alangtum chingki nang me, nelitum a-district president do. Alangphan pima birta enra, council enra, nangtum Congress pen tame, ba JPCC, PA pen tame, chingrup ra. Election tame chedang na, ba kali sitame, koson lo, klem nangji tame lahai ta bang bilang. Alangtum mo, nung kevangji aphan ba alangtum, laso news nang mat su pen, le theklong pen, nelitum chini, pulo alangtum. Pada welcome nelitum abang ke alang abang ke bangri ke supe ke. Lam chingki chethan abang ke welcome.